Amaya anzanga tikhale othokoza chifukwa zikuonetsa kuti a professor atilemekeza ife azimayi. Mwezi wa December 2025 mayiwa amapita ku UK akuti ku birthday zinabwesa chipwirikiti opposition inali paliponse kunyoza Jane Ansah, boma linagwedezeka kusowa cholankhula. Tinaona ma statement atatu okulanakula, komabe mayiwa sanagonje, anapitirira ulendo wawo. Patsogolo pake ali ku birthday kunabwera ngozi ya madzi, anthu ambiri anasowa pogwira chifukwa ngakhale misewu inaduka. Pamenepa opposition inamera mangulumira ndikupitiriza kunyoza mayiwa. Kanthawi kochepa President Professor Peter Mutharika anasintha cabinet, anachotsanso Dodma ku office ya Vice President. Mabridge misewu yonongeka inakonzedwa. Abatu Right Honorable Jane Ansah anali ku UK ku birthday. Ndelero tukudabwa the same opposition amene amanyoza Vice President mu December and January lero akudzudzula APM kuti akumusala. Chabwino tiyerekeze mayiwa ali ku UK, mabridge aduka, APM angokhala chete. The same opposition ikanadzudzula kunena kuti president akugona pa ntchito. Mbuyomu kunali Justin Malewezi, zaka 10 anali Minister of Privatization, amatsogola ntchito yogulitsa makampani aboma. Ndelero tafunsani, anagulitsa makampani aboma ndani? Aliyense akuyankhani kuti former president Bakiri Muluzi. Same applies today. Madzi asefukira, mabridge aduka, anthu amachita blame boma la APM. Ndipo ufuna kukonza mbiri yake poti mayiwa anali ku birthday, president anatenga Dodma kukhala manja mwake. Ina opposition munanyoza DPP kuti akuyisa penalty during nomination. From there munanyoza Mike Jane Ansah kuti abandalama zopitira ku birthday. Tafera kaye Nyamata. Lero President APM anachosa Dodma, and the reason inayona kuti madzi anasefukira madera ambiri kumpoto kunkhotakota it was west, and the minister wa Dodma amene ali Vice President anali ku birthday yamunake. So chimene anachita APM anangochotsa Dodma ichi ndikuyika ku office wake ndikumamutuma Justin Saidi, tapitani mukagawe ufa, tapitani mukagawe matenti, tapitani mukaone mabridge owonongeka akonzedwa. That time Jane Ansah was in UK. So tukudabwa lero ena kuti ayi Justin Saidi akuchita force the president, Vice President kuti apange resign. Inu secretary to the president and cabinet angachite force Vice President kupanga resign? Are you serious? Chifukwa uyu ndi secretary wa president, chilichonse chimene amachita amatumidwa ndi president. Ndayimba ndikalata iyi mupange zakuti zimachokera kwa president, ndapanga ni zakuti zimachokera kwa president, ndasankha nduna ndapanga release zimachokera kwa president. So zimene akuchita Dr. Justin Saidi zikuchokera kwa President Peter Mutharika. Ena akuti ati Justin Saidi ali mphamvu zambiri. Where is the president? Do you think kuti Justin Saidi can just do ABCD without authorization ya president? Are you serious? Akulu, history is the best teacher. Kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bakiri TV muzikamba za mbuyo. Koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakiri TV.